Эртыше кечылаште Марий Эл спорт дене кылдалтше шуко таҥасымашым эртарен колтен. Нуно Россий да республик кӱкшытым нумалыныт. Арена спорткомплекс шке пырдыж коклаштыже 51 спортсменым поген. 5 кече почела тушто шахмат дене первенстве эртен. Поснак, 2005-2012 ийлаште шочшо спортсмен-влак коклаште пеҥгыде таҥасымаш лийын. Йоча-влак моткоч тале улыт. Чыла ийгот категорийыште поснак ойыртемалтше йоча-влак лийыныт. Мутлан, эн изи участник-влак коклаште Медведево гыч Кирилл Лесовщиков республикын чемпионжо лийын. Ӱдыр-влак коклаште Софья Никифорова ойыртемалтын. Тудо ола кӱкшытысӧ первенствын сеҥышыже. Кокымшо верыште Ирина Косольникова. Ӱдыр республикын чемпионкыжлан шотлалтеш. А кумшо вер 2011 ийыште шочшо Кира Вишнякован. Тудо шахмат спортышто шукерте огыл. Иван Бородин, Роман Фарафонов, Ульяна Затейщикова да молат. Ынде Марий Элыште шахмат спортым палыше-влак коклаште у шӱдыр-влакын лӱмышт йоҥгаш тӱҥалеш. Тале деч талыжым Юл кундем округысо первенстве вуча. Умбакыжат корно кугу спортыш почылтеш. Илья Мушкарев изи гынат, вий-куатше кугу. 2005-2006 ийлаште шочшо-влак коклаште тудо эн кӱкшӧ результатым ончыктен. Кок кубокым налын. Иктыже шке ийготан-влак коклаште, весыже абсолютный манме категорийыште. Лач тиде рвезын мастарлыкшым ончыкта. Шахмат дене мый ынде кок ий наре модам. Эре тренировкыш коштам. Таҥасымаш пеш сайын эртыш. Сеҥаш манын мый чотак тыршенам, уло вием пыштенам. Мый чыла партийыште ойыртемалтынам, ик гана веле сеҥалтынам. Палемдыман, тиде первенствыште спортсмен-влак Йошкар-Ола да Медведево гыч гына таҥасеныт. Молан манаш гын, районла гыч толаш йӧн лийын огыл, шийвундо уке. Тений таҥасымаш пеш кӱкшӧ уровеньыште эртаралтын. Ий гыч ийыш классический шахмат дене первенстве вияҥеш гына. Ешарыман, 2 ноябрьыште мемнан рӱдолаште Сергей Карякинын шахмат школжым почаш палемдыме. Тидын нерген гроссмейстер эше июльышто Йошкар-Олаш толмыж годым ойлен. Августышто шахмат школыш наборым почмо лийын. Тушко чыла кумылан-шамыч возалт кертыныт. Тудо 2 сентябрьыште пашам ышташ тӱҥалын.